Ассаламу Ӏалайкум, салам-моаршал да шуга массанега. Ер кхайкарал да. Вай гӀалгӀай къам, гӀалгӀай меттаца хийра долаш латталга вайна массанена ховш да. Из бала дукха нах айбеш ба, дукха нах дувцаш да, дукха нах орца доахаш да цу балха. Эггара лоаца бола никъ, эггара дика бола никъ, ер бала тӀера баккха йиш йолаш бола эггара лоаца бола никъ ба гӀалгӀай меттаца мультипликаци яр. ХӀана аьлча, 7-8 шу далале бера дукха бола мотт хьакараберза. Беро зӀамига долча хана цо хьежаш йола мультфильмаш, цун самукъа доаккхаш дола хӀама гӀазкхий меттала е английски меттала хилча, цар хьалхара мотт хул, цар Ӏомабеш латташ бола мотт. Цар Ӏомабу из, цу мультикаш, цу хӀамаш тӀера Ӏомабу из. ТӀаккха гӀалгӀай мультипликаци хилча, цар хьалхара мотт гӀалгӀай хургба, тӀаккха хьалкхувш дола чӀор царна из мотт дика ховш хургба, цар из хьалхара мотт хургба. Цудухьа шоайна ма хулла тасса ца дуташ, ер ролик массанега дӀа-хьа тасса, укх ролика кӀал описани ссылка хургья шоана группе. Ер болх беш бола нах бий, цар группа я из. Цу группе шо чудахача, шоай таро йолча, хӀара бетта дале, шоай вӀаштӀехьа долча хана 10 тума тасса, 100 тума тасса, уж новкъостал деш хилча, ер болх дӀагӀоргба. Цхьан шера, шин шера вай кӀезига оагӀув лаьцачул тӀехьагӀа ер нах кога баха, укхунна шоай цхьа пайда хьатӀабоагӀаш, укхунна шоай цхьа доход йолаш, акхар болх уже дӀахо шоашка балургба, шоайна пайда хьатӀабоагӀаш. Но цкъачунна укх наха новкъостал деза. Хьалха Фуртовка аьнна цхьа тоба яр, цар ма хулла шоай массайтта шера болх баьб, амма кхы саго гӀо-новкъостал ца лоацаш, шоайга долаш дола рицкъ чакхдаьнначул тӀехьагӀа, хӀанз а цар болх саца латт. Ер шоллагӀа тоба я, цу Фуртовка юкъе болх баь, белхалой укх юкъе бахаб, берригаш баха беце, дукха бола юкъе бахаб, специалисташ ба, мотт ховш бола нах ба, кхы бола специалисташ хьалкхувш латт, цудухьа тасса ца дуташ, ер массанега дӀа-хьа тасса, хӀанз цу наха хьачукхесса ролик бӀаргагургья шоана, шоай ма хулла, шоай таро йолаш вола саг цу группе дӀачугӀо, цар счёт хӀама чутоссаргья шоана. ГӀалгӀай метта оагӀув лаца, новкъостал де безам болаш вола саг новкъостал де моттиг я шоана. Хабараш да. Реально цхьа пайда хургболаш бола никъ сона ер болаш санна хет шоана, цудухьа дӀа-хьа тасса, юкъе дувла, дакъа лаца. Дала аьттув боаккхалба. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Даьлага салам-моаршал хилда шоана, вежарий, йижарий. Вай болх кӀезига бувцаргба шоана хӀанз, вай мел болх беш доахк. Эггара хала, эггара дукха вай ха дӀаувзаш, эггара хала вай беш бола болх ба 3D мультфильм, вай национальный, собственного производства мультфильм вай хьабеш, цох йоаеш йола ха. ХӀанз шоана гуш йола ер бург, ер вай с нуля хьаяь я, укх видео тӀа хьежача цхьа атта болх хет из, но ер цхьа бург хьаеш, ер болх бовзачарна ховргда, ши-кхо кӀира ха езаш болх ба ер. ХӀана аьлча из персонажга хьежжа, из двигаться де долаш хӀама да из. ХӀанз шоана гуш йола ер локаци, гӀалаш, хӀанз укхаза мел латташ йола ер пхьегӀа, ер беррига болх вай хьабаь ба. Ер болх, алхьамдулиллахӀ, вай уже кийча ба. Вай хӀанз персонаж, Дала аьннадале, персонаж дукха болх биса бац, вай хӀанз из воаллаш вай болх дӀаболабе йиш йолаш да вай. ТӀаккха Дала аьннадале, именно 3D «Берс и Дайса» яхаш дола фаьлг, первый серия арагӀа вай, эггара хьалхарча сере цхьа персонаж хургва вай, тӀаккха Дала аьннадале, персонаж добавлять бергба вай, доахан хургда цун, говраш хургья цига, жа хургда цун, тайп-тайпара болх хургба вай, Дала аьннадале, дӀабодаш. ТӀаккха вай хӀанз ер болх эггара дукха вай рузкъа дӀалоацаш, эггара дукха хала ха дӀалоацаш болх ба ер. ХӀанз 2D фаьлгаш да вай хьадеш уже, «Ломаш» яхар кхо серия хьаяь, хӀанз аз лакхе Ӏочутасса хинна йола пост. Из йиълагӀа серия, из болх вай дика дӀабодаш ба, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха «Аьрзи» яха фаьлг бар, из чӀоагӀа дика дӀабахаб, из болх, машаллахӀ, из дика хилар чӀоагӀа, из даже цхьабола нах бар, кхыча къаман нах бар вайга бувзаме болаш, нохчий бар, сийлий бар, кабардинцаш, балкарцаш, цигахьара бар, уж мультикаш Ӏомаде аьнна, оагӀув да дар, ер тайпа мультикаш тхо Ӏомаде яхаш, хӀана аьлча уровень. Но ер болх, ер результат дӀатӀакхоачаш долаш, вай беш бола болх шоана дӀабовзийта воал со. Ер болх тахан, селхан, самарден дӀаболабаь болх бац. Ер болх бода Цхьа шу ах шу да, хӀанз е оаш шуга дӀахьокхаш дола е болх, вай результат да вай Ӏомабеш. Цхьа саг хьаийца болх Ӏомабаьчул тӀехьагӀа цунца кхы болх дӀа ца бодаш, кхы цо даь долча результата раьза доацаш, из болхло дӀа а ваьккха, кхы вола саг хьаийца, цунна урокаш ийца, 100 000 рублей хац, ахча вӀашагӀтеха урокаш ийца, из болх хӀанз укхун Ӏомабаь, алхьамдулиллахӀ, укхун дика аьттув боалл болх. Вай болх соцаш бац, вай болх дӀабодаш ба, вайна эггара вай хала дар фуд, спонсораш ца хилар да. Вайна цхьа ахча дола нах бац, вай цхьа меценат же бац, цхьаккха ахча, гӀо-новкъост шо хӀанз укх шо спонсораш дий, укх группе дагӀаш дола 100 тум, 200 тум, 500 рублей шо телаш дола, шо спонсораш да-кх вай, тӀадигга шо да-кх вай, вай цхьа команда я-кх вай, цхьа болх ба-кх вай беш бар, къам бахьанца, вай мотт бахьанца. Цудухьа дехар фуд, хӀанз шо хӀара сага шиъ, кхо саг, виъ саг, пхи саг вовзаргва аьнна хет сона. Укх къама дог лазаш, вай мотт дӀабалар цох. Из деш, уж нах вайна хьатоха. Вай цхьа бувзаме баха уж нах, уж группе добавить ба вай, цхьана болх ба вай. ХӀана аьлча йоккха команда я вай чӀоагӀа. ХӀанз е болх, хӀанз шоана гуш бола е видео тӀа беш бола болх, хӀанз мара Ӏомабаь бац е 3D бар. 2D бар, алхьамдулиллахӀ, уже Ӏомабаь болх хьабеш латт вай. Из уже дика дӀабодаш ба вай болх. ХӀара серия мел йолча керда хӀамаш юкъе доахаш, кхы улучшать деш, улучшать деш дӀахьош ба вай из. Даже хӀанз из «Три кота» яха фаьлг, эрсаша баьккха фаьлг ба-кх «Три кота». Деррига дунен тӀа цӀихеза фаьлг ба шоана из. Из «Три кота» фаьлгал чӀоагӀа цу вай еш йола анимаци цул дика я шоана вай. Из миссел чӀоагӀа результат да шоана вай, дар дунен тӀа цӀихеза ба шоана из «Три кота». Цул дика болх ба шоана вай хьабар. Просто вай из да сценарий, уж балхаш Ӏомадеш, Ӏомадеш, хӀара дийнахьа юкъе доахаш латт вай. Но из вай фаьлг, из дика дӀаӀомабаь вай болх дӀаболабаре, кхыдола къамаш таржамаш да шоана вай фаьлгаш. Доккха хӀама да шоана из. ГӀалгӀай фаьлг хьаийцай цар, вай цига массанахьа сахьата тӀа свастика дӀатӀайийллай оаха, цига водача свастика дӀатӀаяьккхай, хӀана яьккхай оаха свастика, уйла йий оаш цу хӀаман? ХӀана аьлча кхыча къамаш таржам дечарна, уж свастика хӀама царна бӀаргайча, из гӀалгӀай фаьлг болга ховргдолаш деш да шоана из. Вай хӀама долга ховргдолаш да шоана из. 50, 100 лет, 100 шу дӀадаьнначул тӀехьагӀа цу фаьлгашта гӀолла дани, вай мотт дӀабоале, вай мотт юха дегӀабоалабе аьттув баргболаш деш да шоана хӀама. ТӀехьаленна вай нигаташ, вай планаш я шоана ер. Тахан цхьан дийнахьа, шин дийнахьа аьнна беш бац шоана болх. Ер боккха болх ба шоана. 36 саг ба шоана укх команде болх беш. ТӀаккха долга ухаш, дехьара доаккхаш, сехьара доаккхаш, иштта шу оаш спонсораш вӀашка техар из, безликий приложенеш цига сбор хьаелаш, иштта дӀабодаш ба е болх, но тӀаэц не хватает. Цудухьа яхаш, вайна спонсораш хьатоха, гу ма гой шоана вай беш бола болх. Е цхьа персонаж, хӀанз шоана экран гуш вола цхьа персонаж хьавеш, кхо бутт ха яхай шоана вай, е персонаж Ӏомавеш, хӀара цун пӀелг, цун бӀарг, цун лерг, хӀара чу из двигаться де долаш, тӀехк йоалаш да шоана из, скелет да шоана из, чухьнахьара да скелет да шоана. Иштта цхьа дӀатӀахьежача атта хете, е болх бовзаш вола сагага дӀабувзаме даьнна оаш хоатте, ховргда шоана ер мел хала болх ба. 3D яхар чӀоагӀа хала болх ба шоана, е вай юхе дӀа къамаш цхьа сийлаш мара баь беце, из кхы саго баь бац шоана фаьлг, сийлаш цхьан хана цхьа воккха крупный спонсор хинна цо инвестировать даь. Но цар шера цхьа серия мара яьккхац шоана. Вай болх сиха бу шоана. Цудухьа дакъа лаца хьахоттале, цхьа Ӏаш хинна дӀагӀоргда вай укх балха, е вай мотт дегӀабоалабаргба вай. АллахӀа аьттув боаккхалба вай. Вай Ӏадаташ, дика дола Ӏадаташ юкъе доахаргда вай укх фаьлгашта гӀолла дани, вай берашта из Ӏадаташ дӀадувцаргда вай, мотт дӀабувцаргба вай, къахьегаргда вай цхьана. АллахӀ раьза хилва шоана.